My people, my people, no be small thing o. Hey, e get person wey dey guide me for this my page. Na him dey talk wetin I dey do. Na him dey take wetin I dey my heart. Na him go talk wetin I fit do. Since wey I start, you no take me dey joke. Today I say make I talk to am. Ah ah. Somebody write say e go, e marry husband. When dem dey marry, the husband na Christian o. She too na Christian. They even wed for church. Come dey go church together. Na him the husband, last year, last year, na him the husband come turn to traditionalist. Say tey e come say e go dey do am. Na him the woman come dey ask question say if e no follow the man, the man go dey vex. And two of them dey follow us. The man go dey vex if e no follow am. E no go dey bring money, e no go do some, go dey punish am. Then na him she come dey ask say, and she don get five kids. Say she no know wetin she go do, whether she go go or wetin she go do. What will she do? Ah ah. Na him me I say make I write and drop am. I come write and drop am. Na him Mister, Mister, Mister come come here, come write for me say, Mister, wey be my brother, come talk. Say make I tell una wetin he talk, wey dey make me vex. See the answer wey he give. He say, for me o, let her follow him fast fast. Make he follow am. Person wey deceive am. Na church me and you dey go before. Shey you deceive am now. He say make you come tell say make he follow am. That is our tradition. Ah ah. Then they ask whether na tradition abi no be tradition. Two of us agree say na church we go dey go. Now you come change to tradition. Why you wan force am? Eh? Why you wan force am? Na me I dey ask. Now you say she should stop roaming around with white people and their God. Now you don dey post your own. You carry your own now say she should start. Wait, which one come be white God? Na my own Jesus na him be white God. My Jesus is my savior. Is my papa. It doesn't matter what you believe in. I don tell you say today, your woto woto, I dey ready. My own Lord Jesus is my own savior, my own love, the one who made me, that through him today I am saved. That by his stripes I am healed. I don't care what people say about my Jesus. My Jesus is my Jesus. Shey you understand? Na my Jesus dey call white God. Na you sabi. So now make I finish wetin he talk o. He come say, wetin he talk wey vex me, wey tell me say, wey make me tell am say I go give am woto woto. See, I will see wetin he talk. He come say, tell her that I said that only thing that can save her is for her to join her husband because he make a good decision. Who tell you that the husband make a good decision? Are you their judge? Me, I say the man no make good decision. Na me talk am. Eh? You cannot just serve your tradition only. I didn't say you shouldn't, the man should not be doing the tradition, but the man should not also stop the wife from what she loves. Yes. She should not. If it's the woman that change and begin to do this tradition, will he force the man? No, now, don't do that. This is a matured person. You don't. So another one I want to talk. He say, my sister, I don't know why this matter come to your table. You see God now. Uh-uh. Na because God know say na me go fit solve this problem. Na him make God bring am to my table. I don call them and I don tell the man say make he leave my sister, make he dey serve a God. It's not by force. For service is not by force. It's who I choose to serve, I will serve, as long as I'm a matured person. So I don't care about their relationship. What I am after is you don't force somebody to follow you and serve any God you are serving. Even to serve our Jesus is, do you believe? If you believe, it is not by force. Yes, it is not by force, okay? Because you will make the, I will not make the matter worse. I will make the matter worse. Ah, it's a wrong thing to say I will make it worse. I will make the God know that I am the only better person that can make this matter better. And that's why this matter come to my table. So finally now, I want to say to my sister and my brother, as I have called you people and spoken to you, Oga, leave your wife. This thing should not bring issue. Okay? It shouldn't bring issue. You dey do your own. Dey do and dey go. Madam, no carry your load go because say your husband dey do tradition. You sef dey there dey pray for am.